Awe sendimentu dje lusnan aki di Blue Wave kaminda Marchena ta bira blou blou, esei ta inisio dje promé gol dje selekshon di Kòrsou. Mi ta pasa palabra pa Tsayi Chong. Bon ya na na primera instancia mi ke bisa tòg un un miyon di danki di na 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 tur hende ku ta kina na ora kento tòg e e algu ku nan ke bai bai hasi pa ami ta ta sumamente great ma ma lanta kinanan ma mi prome pasonan di wega bala ta Net aki tras nan den buurtcentrum ke meni tòg ta hopi grei di ta kinan. Mi ta apresiá un mundu tambe ku ya mi wòrdu invitá kinan. Nos nos mes tambe tin algu hopi grei ta bini den un un manera di un documentèr ku nos a hasi ayer. Nos tabata kinan oras na largu ta ta ku grabashon ke meni nos ta bai tòg representá Wishi Marchena na un manera hopi grei ke meni. Mi ke bisa nan tòg un miyon di danki. Mi ta apresiá di un mundu mi ta kere ami no ami so pero mi famia tambe kompleto ku ya mi nema bisa malante kinan na Wishi ke mi ta apresiá un mundu. Bon, di nos parti tambe, manera Sharon i Tayit mes a bisa, semper i kuando Wichi Machene ke hasi un diferensia. Enton awe ta e diferensia, kaminda nos tin e hoben aki personalmente ke nan patrona sa ku Machene Wichi ta apresiá i nos ta spera bèrdat su performance den mundial lo nifiká hopi pa Kòrsou i mundu. Danki pa ta aki nan anto, éksito! Kòrsou ta pasa e promé buèlta!